เยี่ยว ฮัลโหลไอ้โค้ดพันทำเพลงทำบอกแล้วรอเลยรอลิงมันแบบว่าทั้งสองภาษาอะไรเนี่ยทั้งไทยทั้งอังกฤษรอเรือรอลิงตัว L ตัว R มันแยกยากคือคงไม่ยากเป็นนะแต่เวลาพูดมันพูดยากอะรอเรือคงว่าไม่ค่อยกระดกลิ้นด้วยไงนี่คืออะไรเนี่ย supply สุดท้ายนี่คือหน้าตาเหมือนมีเขาเหมือนของอัลฟาหรือเปล่านะสุดท้ายมันคืออะไร coating supply oh shit now that's yeah oh มีถึงใครเนี่ย Ray Feta Makina Piso มีของโรเซต้าไหมนะคงไม่มีละใช่มันน่าจะไม่มีละสกิน6 ดาวไม่น่าจะมีครับแต่สกิน5 ดาวเหมือนจะมีหมดเลยนะอันนี้ของอัลฟาแล้วเนี่ยอ๋อนี่ครีมซานาวิสคนละอัลฟากันอัลฟาคนเดียวกันแต่หมายถึงว่าคนละเฟรมกันเฉยๆอามุยโซเฟียโอ้อันนี้สวยเลยครับซูมถ้ามันมีให้เลือกแค่5 ดาวคงจะเลือกทูนหรือมั้งเนี่ยอ๋อมันมี6 ดาวด้วยอันหนึ่งลูน่ารอเร็วคงมีรอเร็วไหมนะเอาพอร์เทรตหนูให้ตัวละครด้วยมีของเฟอร์เรลด้วยฮะอันนี้อยากได้อยู่พอดีเลยฮะสกินใหม่ๆมันดูเท่ดีจังOblivion คงว่ามีแน่อันเนี้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะถ้า Oblivion มีอยู่แต่ถ้าอีกอันนึงไม่น่าจะมี prestigious น่าจะพูดถูกแล้วนะ prestigious accolade prestigious accolade Candy Rider มันต้องดูให้ครบฮะไม่งั้นจะเลือกไม่ได้เลลิทโคโมก็มีแต่ไม่ชอบเท่าไหร่โคโมชอบสีดำมากกว่าออฟฟิเดียนบาลาเดียของเซเลน่าดีฮาวดักวันคิงยินแล้วครับไม่ได้มาใหม่ซะหน่อยเวอร์ด้าโคโมก็อยากได้เหมือนกันเป็นเจ๊ดีแต่โทษทีแบล็คคาร์ดไม่พอมีกันบันนะอันนี้ผมก็ชอบสาวนักเลงดูเท่ดีเหมือนกันนะผมก็ชอบลูกสาวนักเลงแล้วไม่ได้แบบว่าอยากโดนสาวต่อยตรงนะแค่ชอบลูกสาวนักเลงเฉยๆนะมันต่างกันนิดนึงนะอย่าเข้าใจผมผิด อ
มีของครีมสันวีฟด้วยฮะแต่คงว่าโมเดลกอดดูแต่นี่มันแต่นี่มันก็มีจุดดีๆอยู่บ้างฮะคงว่ากอดเท่กว่าเติมเงินซื้อไปด้วยแหละงั้นก็ไม่พลูมก็ถึงผมว่าจะยังไม่มีพลูมก็เถอะแต่ถ้ามีขึ้นมาสักวันมันจะแบบว่าเป็นสกินที่สวยดีฮะไว้ได้พลูมเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะเนี่ยกอดเท่กว่าเยอะเลยคอมมานดันเลเวล70ซะแล้วรู้ตัวอีกทีก็บอร์เดอร์อะไรสักอย่างเลยครับบอร์เดอร์แพ็ค Special Challenge My Escape Path consists of 2 components that provide character with permanent bonuses. Border Pack can permanently increase character skill level. Oh. Alright. Frequent Pack can permanently increase character extra bonus or damage bonus. Alright. Hey. Commandant, please attack and occupy Port Chiarenta. Port Chiarenta. After occupying a stronghold, station a character in it to receive the corresponding bonus. Port Hub ไอ้หนุ่มน้อยสวัสดีฮะคุณคุมิชื่อหุ่นพอร์ตหับเปลี่ยนตัวสอนตัวเดียวเท่านั้นIf all assigned member meet the recommended BP, you may reboot when fail. Reboot ได้10 ครั้งทีนี้แล้วกันเฮ้ยนะโซโล่แล้วกันไอคอมเมนต์ 5,000 เกิน 5,000 ไปแล้วดีแล้ว Start Mission ฮะต้องเอาทีมอื่นด้วยหรอเดี๋ยวใช้ตรงนี้ Teams not met the requirement deployment team size ก็ได้มันอย่างนี้ล่ะไม่ถึง 5,000 หรอกแต่โอเคครับโอเคYou arrive in the frigid port district. This place reminds you of romance somehow. I dislike the cold, but Miss Cecilia requested my deployment. The intel say that the flight logistics system here is highly automated. Command assign you, Sophia, just in case.And just for your information, this is near Murmansk. You are in Chiarenta. Though only the port is still intact. We're that close to Aru, huh?
Babylonia decided to reactivate the purification filters here to accommodate some Aru refugees. When you're down here, you can even hitch a ride to Murmansk. The facility here look good as new. Doesn't look like the corrupted have gotten their hands on it. Indeed. From our record, when the corrupted invaded this place, a high-frequency echo drew them all away. No clue as the source of พูดใหม่ กำลังจัดหน้าอยู่ No clue as to the source of the echo, but the facility survived because of that. What luck? Wait, something is off. Not all of them were drawn away, it seems. Mouse ขโมยไปไหนแล้วล่ะอ๋อโอเคこの戦い私を楽しませてほしいものねใช้ทีมนี้สินะไม่ได้เล่นคิมสันวีฟนานแล้วฮะ全力でかかってきなさい解かれる力我が刃と手加減はしないเล่นยังไงแล้วอ่ะ生死を分けるのは一瞬歯応えない手加減はしない宿命の風は私が断ち切る統合の力を持って一突ロゼッタ出撃先生を切り裂く限界突破人馬一体貫けアレンの光は消えたりしないこの戦いยังไม่ได้ดิวโรเซต้าเลยその程度の抵抗の解かれる力我が刃と勝てยังไม่ใส่เมมโมรี่เลย手加減はしないรีซาร์แล้วกันこの戦い私を楽しませてほしいものねその程度の抵抗など解かれる戦争を切り開く我が刃と勝てはやめなさいこの戦い私を楽しませてほしいものねมันคงต้องการตัวละครเอ็นเกมจริงๆแล้วล่ะเดี๋ยวคอมโบก็แค่หลบกากเองฮะเกมนี้สไตล์การหลบมันค่อนข้างต่างจากวัตถุเวฟด้วย我が刃と勝て無駄な抵抗はやめなさい手加減はしない生死を分けるのは一瞬歯応えないわ宿命の風は私が断ち切る風より解かれる力我が刃と勝て手加減はしない生死を分けるのは一瞬歯応えないわ宿命の風は私が断ち切る風より解かれる力我が刃と勝て無駄な抵抗はやめなさい手加減はしない生死を分けるのは一瞬歯応えないわเดี๋ยวเราจะรอดไหมเนี่ย私が断ち切るทีมครีมสันวีฟยังจะได้ยังขนาดนี้風より解かれる力我が刃と勝て手加減はしない生死を分けるのは一瞬宿命の風は
私が断ち切る。次に向かうわよ。この勝利が終 ต้องหลบ 幕 ให้ で ดี は ก่อน ない ละ わ。 ฮะ来なさい。あなたの結末を見せてあげる。 มีทีมโซโล่เล่นไงแล้ววะจำได้ละ悪魔をたどり尽くす。地獄の奥には一人で向かう。 ง่ายกว่าที่คิดฮะ 獲物の匂いがする。 ต้องเล่นระวังฮะ あなたはここへに進め。あいつらを切り裂く。進め。あいつらを切り裂く。 ก็ 進め。あいつらを切り裂く。 มองแล้วไม่เห็นเลย 獲物、逃げなさい。逃げなさい。あなたの色好き。あなたは獲物、逃げなさい。逃げなさい。進め。あいつらを切り裂く。 โอเคยังรอดมาได้ わあ、わかった。生きたままにする。 all clear area clear strange there are a lot fewer corrupted than expected in the port and the further we go the fewer we see are you suggesting that something is engaging the corrupted inside the port just a prediction but yeah highly likely then let's keep going indeed we will know when we go further inside perfect ยังต้องเล่นให้จบก่อนสินะเข้าใจละค่อยทำแล้วกันรู้สึกว่ามันยังมาในเรื่องไกลกว่าที่คุณเล่นมานะเล่นในเรื่องต่อก่อนแล้วกันนะตั้งเราเด็กๆให้ไปทำงานซะด้วยสวัสดีครับพี่ยินดีต้อนรับครับ Hello เอาครอบครัวนี้ไปทำงานทั้งอันแล้วกันครอบครัวลูน่ากับอัลฟาจะให้ไปทำงานทั้งครอบครัวเลยเป็นกิจการบ้านชาร์ดเวคเคียมผมก็อยากจะนั่งทำนะแต่ผมก็มีเกมหลายเกมทั้งเล่นเหมือนกันนะ
แล้วก็เนื้อเรื่องอัลฟาผมก็อยากจะเล่นเหมือนกันแต่ผมอยากเล่นไปตามเนื้อเรื่องของเกมไงฉะนั้นก็เลยต้องนั่งเล่นตั้งแต่แรกแต่เป็นคนชอบเสพเนื้อเรื่องไงลำบากตัวเองเหมือนกัน Dear Commandant, kindly note that the current season of Norman Revival Plan will end in 24 hours. You will no longer able to participate when it's over. Norman Revival ใครคือ Norman แต่ไม่รู้ว่าใครคือ Norman ขอโทษทีนะ Norman เราคงไม่ได้ช่วยชีวิตของนายแล้วนะเราไม่รู้หรอกว่านายเป็นใครขอโทษด้วย Normanผมมองบิวอาร์เรนหน่อยแล้วกันครับรู้สึกว่ามันตายง่ายเหลือเกินต้องการ1 กับ 4อย่างนี้คือทั้งอันเลยหรือเปล่ามันไม่ทั้งอันนะเล่นแล้วไป BC นะครับ BC คืออะไรนะฮะอันนี้5 กับ 6เนี่ยอัปเกรดแค่ประมาณ30แล้วกันรู้สึกว่าจะไม่ได้ลงสนามบ่อยฮะไม่จำเป็นต้องเสียทรัพยากรมากดาเมจอะเพิ่มเข้าไปทรัพยากรหมดใช่ได้แบ็กการ์ดอ๋อใช่แบ็กการ์ดเกมอื่นเขาไม่ย่อกันไงเกมนี้เขาย่อกันไอ้คอมมูนิตี้บางทีเขาก็ตามไม่ทันไงต้องคริสดีครับเบรกเกอร์จะว่าไปไฮเปอร์จูนมันทำยังไงนะไฮเปอร์จูนคือการอัปเกรดถ้าเกิดว่าเราชอบอันนี้ใช่ไหมแต่ยังมั่วๆอยู่เดี๋ยวค่อยโลใหม่หรือค่อยโลใหม่แล้วกันแค่นี้ก็โอเวอร์เลเวลเกินไปแล้วฮะโอเวอร์เลเวลเกินไปแล้วบางทีมันเล่นไม่สนุกอะโอเควันนี้มีเพิ่ม3 attempt ผมว่าจะเอาครีมสัตว์วิไปแทนแล้วหมดเฮลผมว่าจะเอาเป็น inverse crown ไปดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนติดม้าด้วยนะฮะその程度の抵抗なの解かれし力我が刃と化生死を分けるのは一瞬歯応えないわ無駄な抵抗はやめなさいรู้สึกว่ามุมกล้องวันนี้มัน手加減はしないแปลก宿命の枷は私が断ち切るมุมกล้องการต่อสู้วันนี้ไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่เลยครับ次に向かうわよこの勝利が終幕ではないわค่อยๆเป็นค่อยๆไป私ไปทีละขั้น
程度の抵抗なん解かれし力我が刃と化せ生死を分けるのは一瞬よ歯応えないわ無駄な抵抗はやめなさい宿命の風は私が断ち切るอัลฟากอดเกิร์ลนี่มันดีจริงๆเลยこの勝利がเป็นสกิลที่คุ้มค่าที่สุดแล้วฮะจ่ายน้อยด้วยเติมเงินครั้งแรกก็ได้เลยบอสโหมดนี้มีแพ้ทางนะคะนั่นสินะแต่รู้สึกว่ามันจะแพ้ไม่แพ้ก็ไม่เกี่ยวถ้าดาเมจมันเยอะจะแพ้ไม่แพ้ก็ไม่เกี่ยวเลยผมรู้สึกเหนื่อยจะไม่อยากทำอะไรเลยวันนี้แต่ก็ทำไม่ได้เพราะผมต้องทำการบ้านสู้ๆเข้าแบบその程度の抵抗の解かれし力我が刃無駄な抵抗はやめなさい生死を分けるのは一瞬歯応えないว่าที่ฮาคือบอสอัลฟาร่างนี้แพ้ทางโรเซต้าตัวไหนนะเรื่อง2ตัวก็แพ้ทางเหมือนกันโอ้ยอันนี้รู้สึกว่าคงมาแพ้ทางนิดหนึ่ง宿命の風は私が断ち切る風より解かれし力我が刃と抵抗はやめなさい手加減はしないไม่ต้องไปสนเลือดเยอะอยู่แล้ว次に向かうわよこの勝利がถ้าเทียบกับว่าเทเลนเวฟแล้วเกมนี้มีความแบบว่าหลบยากกว่าเยอะเลยฮะต้องกะจังหวะดีมากกว่าเยอะว่าเทเลนเวฟแทบจะไม่ต้องกะจังหวะมากเลยกดไปเดี๋ยวก็หลบได้เกมนี้ดูจะทำไม่ได้ต้องจังหวะตรงจริงๆเอาดาเมจยัดอย่างเดียวเป็นอีกวิธีหนึ่งไงล่ะถ้าดาเมจเรามันพอน่ะไม่ต้องสนแล้วเขาว่าเลือดเราเท่าไหร่อัดเข้าไปสวัสดีค่ะคุณแก๊ส That's what I thought It's wanting the human No not just that It's trying to save them with that massive wave of corrupted 私を見た者は深淵に消えるのよ very strong will good อ่านไม่ได้เพราะว่าจะผมเล่นพิมพ์สารบิสไม่เป็นนะไม่ได้ฝึกเล่นเลยผมไม่มีไงล่ะ深淵に飲み込まれろ遅い弱い遅い深淵の豪華で全て終わらせてあげる弱い弱い弱い遅いTPC เขาเน้นจบไวครับหลัก10 วิหลัก10 วิได้ถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆเราต้องเล่นแต่แรกก็ต้องเล่นไปก่อนไม่ต้องสนใจก็ได้10 วิงั้นเหรอ
Phantom Pain ใช่ไหมพี หลัก10 วิเลยเชียวไม่เป็นไรหรอก Abyss 3 blue 3 blue บวก 3 อะไรก็ได้ใช่ไหมประเดี๋ยว How's that Red currents flash as they enshroud the narwhal's long horn illuminating the rare excitement on Alpha's face. Alpha slowly looks up, sees a strange, silent flash in the direction of the port. An extremely fast object approaches, parting the surface of the ocean in its wake. Alpha raises her hand and catch the powerful long-distance blast with her bare hand. Oh my god. She glanced at her smoking right hand. Interesting. Blah, blah. The attack draws her attention away, allowing the narwhal to temporarily escape her control and begin to dive into the sea for a brief respite. ผมอยากถามว่าคุณเคยดื่มแอลกอฮอล์ไหมไม่เคยฮะเคยก็ได้เคยลองชิมไวน์ดูครับไม่ชอบเลยน้ำองุ่นเลยก็เยอะเลย Just as the narwhal dives beneath the waves she leaves an land เขียนผิดนิดนึงใช่ไหมนะ She leaves and lands on the floating dock in the port. After landing back on the ground, she looks around for the one who unleashed the attack. Quickly, she has her eye out on the most conspicuous figure in the crowd. A humanoid hybrid. Rosetta's whole body still emits heat from the blast just now, turning the snow beneath her feet to steam. Not bad. It burned my hand. Alpha turns her palm toward Rosetta with an eerie smile on her face. Rosetta draws another folded lance from her shield and extends it, assuming a combat stance. At that moment, it's her. Their gaze meet. This is the first time the two of them meet since the encounter. โอ้ยลิ้นแปลวันนี้ครับไม่รู้วันก่อนทำได้ไงนั่งอ่านอังกฤษตั้งนานว่าแต่มีพื้นฐานหรือยังครับว่าเวลาเข้าแมทริก1ปิงกระพริบจะเท่ากับ3ปิงอันนั้นรู้ครับมันพิกอัพได้ตามแบบว่าเล่นๆไปเดี๋ยวก็รู้เองอะอันนั้นผมก็จำได้ว่ามีสอนในทูทอเรียลเหมือนกันแต่พอลืมทูทอเรียลไปอะหลังจากนั้นก็ไปลองเล่นเองก็จำขึ้นมาได้จะรู้ขึ้นมาเองนะหมายถึงแอลกอฮอล์ล้างมือแบบฉีดป้าแอลกอฮอล์แบบ 70% นะป้าอย่าไปกินนะมันอันตรายผมไปเราให้เข้ามาเฉยๆได้เลยฮะใช่ครับมันมีสอนในผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่เขาไม่อ่านกันโคโมอ่านนะแต่ว่าโคโมแบบว่าถึงลืมไปโคโมก็จำขึ้นมาได้เองเวลาสู้อะลองแล้วอร่อย อย่าไปกินขอร้องอย่าไปกินเดี๋ยวตายไวนะมีขมปลายแน่สิ This is the first time the two of them meet since the encounter at City 15. Damn it. Just as Lucia prepared to draw her blade, Rosetta leaped forward menacingly, casting a massive shadow on Alpha's small figure. Bang! That blade crashed in a vibrant display of spark. Leaf
Now, with their bodies pressed against each other, Rosetta lowered her head and glared at the Alpha, dismissively as she issued the order. That narwhal has been sending out a signal as if trying to communicate with somebody. Looks like that was you. So you are its master? Rosetta exerted a sudden burst of power into her strike, pushing Alpha back. Derek is my friend. Friend? Alpha looks at Rosetta, then glanced at the port citizen behind her. I see. ผมกะเอาอยู่แค่25 ปีอะใช้คุ้มไม่ไว้สุด โอเค respect แล้วกัน You are worthy to face my blade, so there's no money to talk. Show me what you have. อะกดผิดขอใหม่ได้ไหมไม่เป็นไรกดผิดแล้วต่างมันโอเคได้ละ弱い深淵の豪華で全て終わらせてあげるโอ้ยนี่3 รูปิงมันยากจังเลย弱い深淵に飲み込まれろ私の力はอย่างบิ๊กจาก3 บูปิงบวก3 ปิงอะไรก็ได้จะกลายเป็น1 บูปิงแมทริกกับ3 บูปิงอะไรก็ได้ใช่จะประหยัดออฟได้เรากำลังจะทำแบบนั้นแต่ กดผิดตลอดเลยฮะการบ้านทำตี 1ก็ได้พังเงี้ยถึงนอนดึกคงไม่เคยต้องนอนแบบตี 1สำหรับการนั่งทำงานบ้านเลยนะคงนั่งทำที่โรงเรียนค่ะตอนเช้าการบ้านคงไม่มาทำที่บ้านเด็ดขาดเลยอะนานๆทีแบบว่าปีนึงจะมีสัก2 ครั้งอะที่คงว่ามาทำที่บ้านส่วนใหญ่ทำที่โรงเรียนหมดเลยค่ะYour strength has left quite an impression. Now, quit fooling around. Show me what you're truly made of. Well then, as you wish. The surface of the ocean begins its search again. The narwhal's longhorn break the surface as he reappeared before everyone. Countless corrupted cover the narwhal as he wailed in pain. Derek, hurry, get out of here. Why? You don't think I can beat her? But you haven't seen my true power. You want to save them? And you hope I will too? Alpha, observing this unfold before her, sheathed her weapon. Aren't you going to keep fighting? I have a proposition.
แต่รีครูทไปเป็น ascendant เหรอเนี่ยใช่ไหมนะไม่มีไฟทำการบ้าน ก็เปิดไฟ มุกนะคะมุกสมัยนี้เล่นมุกไม่ได้ต้อง clarify ไม่งั้นคนอาจจะไม่เก็ตอาจจะคิดว่าเขาแบบว่า literal ตัวกับมันต้องเล่นกับออกกับสีออกเพื่อ trigger call passive มันถึงจะแรงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยต้องใช่ไหม inverse cloud แค่แบบว่าผมว่าเล่น inverse cloud เล่นง่ายมากเลยนะแค่กดแบบว่ากดเขาเรียกว่าอะไรนะfix ออกกดค้าง fix ออกง่ายจัดเรียกได้ว่า power creep ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้ผมจะทำให้เสร็จได้ภายใน10 นาทีแต่ผมไม่มีไฟทำก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคงก็เป็นแค่สตรีมเมอร์คนหนึ่ง ช่วยทำไม่ได้แล้วนะ The fight between Alpha and Rosetta leaves the already devastated port in further disarray. Our port! Those damn monsters. How dare they just stand there and run their mouth like nothing happened? I'll make them pay for this. Commandant, that enemy, I want to fight her one more time. If I use combat focus frame. Emergency order received. Launching Russia exclusive frame Dawn. Estimating time of arrival. อยากได้ก็มาเลยเหรอส่งเร็วจัง You must have a strong connection with the novel, spanning such a long distance. So you must have known all about the approaching waves of corrupted. Yet, there is no evacuation. None of your companions are here either. Which means, not only have you given up on humanity, but you choose to stand by and watch them get dragged into the abyss. Your only concern has always been the novel. That's it. Don't get me wrong. We are both eyeing the same thing. I imagine we must share similar past. We have both realized the folly of sacrificing ourselves for humanity. Alpha turned to look at the disgruntled crowd around them. You see, even now they don't want to fight for their own fate. A poor citizen fired a harpoon, only for her to catch it mid-air. Die, you damn monsters! Just as the citizen prepared to fire another harpoon, Alpha dropped the one in her hand. A red current emerged from her fingertips, and a sudden flash of light, thunderous boom, sent him flying back few meters. He immediately showed symptoms of corruption as the punishing virus spread throughout his body. Commandant, he need treatment now. Don't touch me, you filthy construct. He's beyond saving. Lee! You will always find the wounded on the battlefield being aggressive, but their lives come first, always. We need to keep our emotion in check at all times like this. Liv, take out a serum. We can neutralize the corruption if we inject you with serum right away. Please. You abomination! Where's our medic? He pushed Liv's hand away. Our commandant also used this. It's okay. As serum enters his body, his agitation gradually subsides. In the blink of an eye, his symptoms begin to lessen. Alright, somebody take him to rest. Saying that, the crowd looks at Alpha and rests their harpoons. Rosetta looks on as the scene unfolds, gripping her lance tightly. She turns to face the crowd.
Fools! Unity, rules. Humans have survived here in the Arctic Circle only thanks to being surrounded by protection of a natural barrier. Any outsider knows more about the reality of this cruel world than any of you. You are utterly clueless about what you are utterly clueless about what you are up against. Listen up. New Murmansk is about to be flooded by a tidal wave of corruption. Before it does, leave. Find a new home. This is the last bit of advice I can offer to you. The petition, however, is met with a raging shot from the people. Man, freak those people. เข้ามาก็ทำเสียงดุเชียว Why are you all hurting Miss Rosetta? Why are you hurting someone who's trying to protect you? Quiet, little brat. A sailor grabbed Ivan by his collar. You still don't get it, do you? The forest guard were traitors to your union. They were given mechanical bodies and exceedingly long lifespan to protect our border as atonement for their crimes. But her cowardly remarks is just another act of treason against Aru. Are you still trying to defend her? Ivan! Enough! At least return to the forest first. Please. No! Ivan freed himself from the man's grip and landed on the ground. Everything I said was true. I saw it with my own eyes. But I will leave, Miss Rosetta. I want to try stay and fight with everyone else. Ivan. What a pity. Can you smell the stench of punishing virus in the wind? The time of corrupted is almost here. These people are running out of options. But you still have a choice. If the narwhal dies alongside these humans for nothing. Commandant, Rosetta's mind beginning to destabilize. Corruption level surging. This is bad. I'll cut to the chase. As long as you help me eliminate the interference and tame the narwhal, I promise that he will remain unharmed. Then I will take him and leave this place forever. Your call. Alpha turns and hops onto the narwhal's back. Commandant, we can't let her get away. Who knows when we will see her again if we allow her to leave. Lucia, your new frame has entered the atmosphere. I've adjusted the landing coordinates within the proximity of the narwhal. Got it. But right as Lucia takes a step forward, stop right there. ไม่นะต้องสู้โรซิต้าอีกแล้วเหรอ Lee, sorry, can I leave this to you? I want to go in directly. That white hair sentence is there. I can't miss the opportunity. Understood. We'll try our best to hold her up. I'll be back ASAP. You aren't going through. Leave her alone. We'll be your opponent. No, we can't stop her. She's too powerful. Wait, what are those in the sea? In the sea?
Fishing toy Derek 悪道をたどり尽くす。地獄の奥には一人で向かう。Corrupted had made landfall. Damn it. There are too many of them. Open fire. Taking advantage of the chaos, Lucia makes her way to the drop zone of her new frame. What? That's... She's transforming. Rosetta ejects from her central frame as a pair of luminescent wings unfold on her back. Her power is off the charts, but her corruption level is already at critical. This is power. วันนี้พันยังเลยคะวันนั้นวันก่อนเขาว่าทำยังไงฮิลลิ่งเขาว่าถึงจะไม่พันอะcalm down เปิดปากกว้างๆละมั้ง Okay This is the power of hybrid construct Get out of my way No We can't let her get near Lucia Cover her, Liv Copy Misters A little brat Ivan, get down Diana lands glide Diana lands glide above Ivan's head sending the group of corrupted flying in the air and scattering on the ground Miss Diana Forest Guards That was very brave of you, Ivan. The forest guard has arrived. We form the defense line. Lee! I'm alright. I was just a little carrot. Rosetta! Chief, you. I thought I told you not to come. How could you stay behind with everything going on out here? You don't have to explain everything. We understand. We've always been a scapegoat. Everyone just used to it. However, we are rejected. We have accepted it as our fate no matter how resentful we may be. You are the only one to never back down. Maybe this is why everyone look up to you so much, Rosetta. It's been an honor to have you as my mentor. I just didn't expect this day to come so soon. Why would you want to fight for those humans? Isn't that obvious? Obvious? Forest guards, spread out. Protect the news murmurs. Live. Help the forest guard. But I'll be okay. Someone of your capability is better off helping them in the battle. Go save the outer. I'll take care of Rosetta. บอสในแฟนตอมเพนเดฟเขาน่าจะใส่ให้แพ้ทางตามรอนี่แหละบอสอัลฟาแพ้ทางโรเซต้าส่วนบอสโรเซต้าแพ้ทางอัลฟาเหมือนจะไม่ได้เขียนชื่อตรงๆถ้าอ่านดีๆบัฟของมันคือบอสหน้าห้องจะรู้สึกถึงอะไรอ่านดีบัฟของบอสหน้าห้องก็เจ๋งดีครับRay Raven
Ask for your help. Please, hold against the corrupted. Everybody, defend the fort. 狩りが始まった。Let's go คืออะไร 狩りが始まった。 The forest guards are suffering casualties. Forte Alpha ดีครับคุณมาส Hello ใจเขาลึกๆวันนี้ก็นอนมาแล้วนะโหน่าจะจริงๆตามหลักแล้วโหน่าจะอ่านได้ดีกว่าวันอื่นแต่ทำไมเมื่อวันก่อนผมสามารถอ่านได้ดีกว่านี้นะหรือเป็นเพราะมันแบบว่าโหเล่นมานานเกินไปตอนนั้นพี่ชื่ออะไรเหรอครับผมชื่อมโคโมะครับว่าไงคุณมาสคงเข้ามาใหม่สินะว้าวยินดีต้อนรับนะครับถุยAs the situation becomes increasingly chaotic, Rosetta mind is reaching boiling point. I only saved you to ease my guilt. I didn't think you would end up getting in the way. How foolish of me to be kind. Rosetta relentlessly assaults Ollie, show no sign of stopping. คงเติมดีเข้าไปนะ Rosetta's relentless assault on Lee shows no sign of stopping until he's on the brink of death. Coming to her senses, Rosetta noticed the carnage that the corrupted has wreaked on the forest guard and the port residents. Nausicaa! It's Nausicaa! It hurts! Ivan has never looked at her that way before. Everything is mine. No, her corruption has reached critical level. Rosetta, can you hear me? Diana, what's happening to me? You've lost something important, but it's not your fault. We all know what you've been through. Diana looked at Nausicaa, who lies on the ground, severely injured, being tended by Ivan, standing before them. A poor citizen, their harpoon raised, protecting the two of them. Expressions of guilt and shame hang on their faces as they avoid making eye contact with Diana. Residents of New Murmurs, the forest guard has come in your time of need and died for you. Not out of duty, but out of sympathy for your lives. You have avoided contact with us, averted your gaze from us. Take a good look at the forest guard today. Let our names be known throughout the Arctic Route Union. We shall be known as the forest guard, and nothing else. No one argues. Sympathy for lives. I see. But it's too late.
It was an honor to be your sister and student. Rosetta forces herself to stand up again as another wave of corrupted makes a landfall on the breach. She takes a deep breath and swings her lance. The guts from her lance rend the corrupted to pieces and send them flying into the ocean depths. Her eyes begin to cloud over as remnants of her consciousness cling to the thread. Rosetta takes one last look at everyone, then soars into the air. Derek. Rosetta recalls how she sailed with her grandfather through the dark ocean waves, leaving Arctic อะไรที่อย่าง Arctic เลยนะ route Arctic route Union for the first time, chasing after the narwhal that had laid waste to the port. They pursued the narwhal from Arctic to the Antarctic until they encountered the corrupted for the first time at the direct Strait. Until finally, they rescued the narwhal, and so too, the narwhal rescued them. Grandpa. Rosetta recalls carrying her grandfather through the snowy woods for 2 days, as her grandfather grew thinner by day from the punching virus. Her grandfather was dead by the time she arrived at the port. Surrounded by the residents, she was forced to become a tool for their protection. It's so cold. Rosetta falls. As she does, she finds her final resting place by the side of the narwhal. But just as she is about to close her eyes, suddenly Rosetta enveloped by a red lightning before crashing onto the ice field in pain. Those who have witnessed the truth about humanity have earned the right to ascend. Rosetta writhes in pain on the ice. Stop! Lucia's powerful blow disrupt Alpha from connecting to with Lucia. Rosetta เศร้านะ วันนี้คงไม่ใช่วันอ่านเขาจริงๆอีกตัวอย่างหนึ่งคือบอสคามุบีบัฟมันเขียนว่าแพ้ทางธาตุมืดบวกตัวดาบใหญ่ซึ่งตัวที่มีตรงก็มีแค่คามุยมืดเท่านั้น Lucia's powerful blow disrupt Alpha from connecting with Rosetta. Our battle is over. If you call that a battle, you're not even half as good as her. Do you even understand what you have done? You are my enemy, and I'm going to defeat you. This will never change. You never learn. Oh. หลบยากซะมากเลยบังคับให้เราโดนบีบัฟนั่นแหละไม่เป็นไร I made her an accident in order to save her, but because of what you did, she will become a mindless puppet controlled by the punishing virus instead. But so what? But the corrupted and the so-called ascendant are the enemy of humanity. Is that so? Whatever.
stay here and watch. This is the difference between us. Why am I drawn to her? 私の力はどう？存分に楽しむ？เมื่อก่อนไม่มีนะครับตายแล้วฟื้น ปกป้องผู้เล่นใหม่มันเขียนว่าระบบปกป้องผู้เล่นใหม่ค่ะ Stop right there. Alpha loses interest in Lucia when it is clear that she is no longer in shape to fight. Blah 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 blah. This is your last chance. I didn't think this would be so difficult. Alpha's fingertips are once again charged with power of an assassin, and she aimed at the narwhal's horn. No! Alpha is about to dismiss it as Lucia last gasps, plea. But as she turns around, she sees Rosetta, who is now completely corrupted and under the control of the punishing virus, standing up once again. As she raises her lance at the wounded Lucia, her flame scorching hot. Damn it! Lucia will never escape her blow in her current condition. Alpha gazed into the narwhal's eye with a hint of regret, then withdraw her ascendant power. Rosetta unleashes her lance with devastating power. In the same instant, Alpha disappeared from where she was standing. What? Lucia turns to find Rosetta's lance rippling through the space where she was as it continued flying into the distance. Meanwhile, Alpha is holding onto her tightly as they fly over the snow before falling into the freezing ocean together. Alpha ช่วยลูเซียไว้เพราะสงสารแหละตัวเองก็เป็นลูเซียเหมือนกันนะมันออกจะเหมือนกับปกป้องน้องสาวแต่ว่าน้องสาวคนนั้นเป็นตัวเองแทนที่เป็นลูน่า In the depth of the quiet ocean, Lucia and Alpha gaze into each other's eyes. As soon as Lucia tried to struggle free, Alpha restrained her, and then she leans in and whispers into Lucia's ear. Huh? ต้องพากอย่างนี้จริง Once again, Lucia sees that eerie smile on Alpha's face. She releases Lucia and swims toward the surface. Back on the surface, Alpha shakes off the ice in her hair. Rosetta, completely overwhelmed by the corruption, continues searching the ice for any sign of Lucia. Behind her, the narwhal slowly sinks into the ocean, no longer resisting.
Rosetta does not pay a single hit. Still got to clean up the mess, I guess. Otherwise. At this moment, Alpha finally unleashed her power. Like a shark that smells blood, Rosetta immediately turned her attention toward Alpha.เมื่อก่อนมันถือเป็นเกมหนึ่งที่เล่นยากมากแต่ว่าดูเดี๋ยวนี้สิครับ ต้องเอาใจผู้เล่นใหม่หน่อยไง Even as a puppet you still know who the strong one. Let's end it then. Oh, ไม่อยากดูเต็บการหลบอะแป๊บนึงนะต้องฝึกหลบหน่อยละจะได้ไม่ถูกหาว่าผู้เล่นใหม่อีกการหลบให้มันได้แมทริกเหมือนกับอย่างนี้มันค่อนข้างกะจังหวะยากเหมือนกันนะเนี่ยอินดิเคเตอร์ไม่มีเราต้องมองหน้ามันจริงๆอะแต่เขาก็เข้าใจแหละว่าเป็นหมวดเนื้อเรื่องก็ไม่มีใครอยากแบบว่ามันมีแหละแต่ว่าหมายถึงบอกคนส่วนใหญ่เขาอาจจะเข้ามาเล่นเพื่อเนื้อเรื่องไงไม่ได้เข้ามาเล่นเพื่อตายเดี๋ยวคงไม่ต้องลองฝึกหลบด้วยเมาส์ขวานะมุมกล้องเวนตะไลมากมันคอมโบอยู่ก็โดนสวนกลับมามีแอนิเมชันแคนเซิลไหมเนี่ย深淵に飲み込まれろ私の力はどう存分に楽しむのBang Rosetta massive frame arcs into the air and falls into the warehouse in the port. You still moving? The dust gradually settles. โคตรเท่เลยเนี่ยนะ Rosetta stands up again, her wings radiating a blinding burst of light. One last strike, one way or the other. Well then, let's put an end to this. Alpha readies her battle stand in a rare display of form. The tension between them has reached the climax. But just as the both parties are about to unleash their strike, Miss Rosetta! Ivan charges in between them. Move. No intention
to take unnecessary life. No! Ivan has not noticed the fully corrupted Rosetta behind him. Has no intention to stop. Rosetta charges toward Alpha, as formidable as a comet. You can't hurt Miss Rosetta! In a flash, Rosetta is defeated, losing her mobility and consciousness. Only Ivan and Alpha remain in the building. They stare at each other for a moment. Then Alpha put her weapons away. As if a switch has been flicked, the boy threw himself onto Rosetta's body, screaming her name. As Alpha is about to leave, if it wasn't for you, I haven't damaged her core. I want to leave myself a worthy opponent. If she is strong enough to survive, that is. Alpha suddenly paused as she passed by Ivan. One more thing. During the last strike, she hurt you. Huh? After confirming Alpha's departure, Ivan continues to call out to Rosetta. Not until this moment has everyone come. However, in the ocean depths, unbeknownst to the other, a cone of light appears. Faintly it flickers deep within the depths. Everyone, I detected an extremely powerful signal from an inward device. Deep within the ocean. Miss Rosetta! Rosetta's mind is stabilizing? No, it's her consciousness. Recovering. How is this possible? It's even harder than removing the punishing virus. Enduring the pain leads off to the side. Leads off to the side. Whatever the reason, her mind is within stable threshold. Hurry! Filter out the punishing virus in Rosetta! But we're in too remote of an area to have something for that. Unless... Everyone looked at the sea simultaneously. Lucia finally managed to climb her way back to the shore. Lucia! Good to see you alive. Liv, Lee, Commandant. What is everyone looking at? Lucia noticed that the crown case did not fall on her, but on the sea behind her. At the other end of the sea is the Arctic Route Union fleet. And transport craft from Babylonia. Have all members survive? Fail. By the time Lucia gains consciousness, several humanoid hybrid constructs from the ARU appear before Lucia, clearing out the remaining corrupted. In the distance, others on the ice begin work on fishing out the naval. Commandant, Bianca, you're okay. Several Babylonian transport crafts are parked nearby. The construct are assessing Lee's injury. It's already over. This may not have been an official mission, but everything we have gone through, it feels like a dream. Rosetta's body has been placed inside a construct bay
with several forest guards preparing to take her back. Hey, don't forget, when she wakes up, bring her back for her trial. But the rest of you guys are no longer criminals. I'm sorry. I'll be honest. At first, we did refit criminals into the forest guard, and we treated them harshly. But as the corrupted became more dangerous, we were worried that the forest guard resentment towards us would cause them to turn against us. Whenever Rosetta comes to see our at the port, her main assistant would remind the poor citizen of what we did to her. Not to mention, her imposing sternness made her unapproachable. But seeing everything that you have done for us, we will no longer harbor any prejudice against you. So that's what it is all about. No matter what, the ARU is our home too. Let's learn to coexist from this day forward. If it had been you from the beginning, perhaps we would have accepted the forest guard long ago. What are you going on about? Come here. Okay. Hey, Ivan. Are you going to leave with the forest guard? I'll come back to the port eventually. But I have to wait for Miss Rosetta to wake up and come back here with her. A little brat. Come on, Nat. We should get going. Wait. Pardon the interruption. Forest guards. Even though the ARU has always been neutral to Babylonia, we still hope to ally with a powerful friend such as yourself to join humanity's effort to fight against the corrupted and the punishing virus. Forest Guard exchange looks, but they wait for Diana's response. Only we'll consider it, but not right now. Very well. Following that, the Forest Guard disappeared into the snowy forest, leaving on their tracks. Lucia looks up at the sky and remember what Alpha whispered into her ear. I will wait until that day comes. What that? Alpha stands on an iceberg, gazing at the ice floating on the Arctic Ocean. Initiating punishing relay communication. Hello? Did you copy? What's your status? Hello? Hey, can you hear me? You can't hear me, can you? Over. Alpha does not know why, but she angrily hangs up on Roland. She continues to stand at the ocean in silence, as if a magical creature lurked within. Metamorphosis. Reward requirement ต้องทำอะไรนะนี่สงสัยต้องได้3 ดาวมาลองดูอีกทีนึงเอาฟาสู้โรเซตตาตอนนี้คงไม่พลาดแล้วล่ะคิดว่าคงไม่ตายโดนในช็อตแรกเลยนะไอการล็อกออนของเกมนี้มันแปลกๆมากเลยของพวกเราเกมก่อนครับเนี่ยเพราะเกมก่อนเป็นอย่างไร
ว้ายโดยดาเมจโชว์หน่อยได้แป๊บหนึ่งจะว่าไปมังกรถือเป็นสัตว์คุ้มครองในไทยไหมนะทำไมแสดงว่าลักพาตัวได้ มันคงจะจัดอยู่ในพญานาคหรือเปล่าน่าจะเป็นสัตว์คุ้มครองได้เหมือนกันนะอย่าขโมยเลยโดดาเมจโชว์อีกท่านี้ตลอดเลยอะมันมองไม่เห็นมันยกหน้าจอมันยกไม่ขึ้นต้องเข้าใจของโมมันยกหน้าจอไม่ขึ้นแล้วมันให้คอมโบมองยังไงอะแล้วตอนคอมโบคอมโบกดหลบไม่ได้ตอนคอมโบอยู่อะมีเรื่องให้ด่าเยอะแยะเป็นเจเป็น10,000 ล้านคำส่งไปไม่ถึงเดฟหรอกนะสกิลไอชูไม่นะไม่สกิลไอชูกันหรอไม่นะถ้าจัดอยู่ในพวกพญานาคจริงใครจะเชื่อแปลว่าผ่านสินะผ่านกฎหมายกันเหรอแต่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณเล่นน้องของโมแต่ก็ไม่ควรขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณรุ่นพี่โอเคฟอร์มดีครับฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีแล้ว What the hell is this หลบข้างก็พอได้อยู่ว้าวจะไปไหนว้าสกิลช่วยจริงละอย่าไปด่าเขาอ๋อค่ะโยไหวอะไรล่ะเอาเดี๋ยวโยไหวสกิลช่วยด้วย深淵の豪華で全て終わらせてあげる深淵に飲み込まれろ深淵に飲み込まれろพูดได้ไหมก็พูดแบบนี้ทุกคนแหละก็มันจริงอะล่ะถ้าเขาพูดกับทุกคนแล้วมันเป็นเรื่องจริงไง私の力はどう存分に楽しんでผ่านได้อยู่แต่ถ้าจะให้แบบว่าโนดาเมจคงจะยากหน่อยนะมินที่ขโมยตายเหมือนกันไหมนะจำได้อยู่นี่อันนี้อัลฟาซูลูเซียใช่ไหมเขาปิดตายังเล่นกันได้เลยอย่าเอาคมว่าไปอย่าเอาคมว่าไปบอกไปอย่าคมไม่ลวงเหรอไอ้พวกไม่ยอมแต่ย่าดิลูเซียนี่แพ้ทางมากมันคอมโบหนักคอมโบนี่อย่าคอมโบมันไม่ได้เลยต้องไม่ถึงอย่างเดียวหรอกเนี่ยได้แล้วแต่โนเอเซียนโบเชอร์ที่ไม่ยอมมาจนหมดสักที
เดียวไม่ได้เลยไงฮะมังกรพระจันทร์เที่ยวเดี๋ยวสวัสดีครับว่าป๋าสบายดีไหมครับไม่ได้เจอกันนานเลยไม่เพราะว่าไม่ได้มีลูกบ้า I will not pay child support bro 私の力 go を the freak away 存分に楽しむ but the kid is not my son ฮิฮิอาปาช walking ไม่มีบ้าโอเคเล่นเอ็กซ์ตร้าไปเรียบร้อยแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องครีมสันอบิสดีไหมนะ Undying her black long hair along with a few tags in her clenched fist undulating sway in the warm wind ก็เล่นหลังจากเนื้อเรื่องอัลฟาจบไปแล้วกันจนถึงจุดหนึ่งก็จะคืนดีกับอัลฟาได้หรือเปล่านะคิดว่าคงจะมีแหละThe Eternal Engine Eternal Engine รู้สึกว่าจะเป็นรถไฟใช่ไหมเหมือนอาร์คไนท์หรือเปล่านะอารมณ์เดียวกับอาร์คไนท์คือมันเป็นเหมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคงไม่ค่อยจะมีไปเลยกับอัลพอคาลิปส์แล้วก็แบบว่ารถถังเคลื่อนที่เคลื่อนไปเรื่อยๆผมไม่เข้าใจว่ามันดีตรงไหนการที่แบบว่าให้มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆหรือจะให้มันหนีไปเรื่อยๆก็อาจจะพอได้ใน The Iron Fortress of Kabane ก็เหมือนกันฮะนั่งรถไฟผ่านฝูงซอมบี้ทำเพื่อแต่ก็เข้าใจแหละว่าถ้ามันก็ต้องหาทางหนีไปเรื่อยๆนะอาจจะ make sense ก็ได้ไม่รู้สิChapter 10 Eternal Engine เหมือนใครก็ได้อย่าไปเหมือนไอรอนทูมพอจากของไกซาเรลเหรอเขาไม่เล่นมานานแล้วล่ะ I stare up at the sky as all the others do. Even if you have the power to run forever on the ground, it all just gets tiring at the end. Only the sky is safe. Blinding, blazing, deafening, plummeting down from heavens, unwavering, unstoppable. It lights up the night sky and every one of our expression. It is our hope, the answer to our prayer, and the bringer of an uncertain future. The spark descends closer and closer, gracing everyone with its presence. Finally, it lands on the designated spot. Sophia. Sophia. The loud crash shocked everyone in its vicinity, but that anxiousness and fear did not reach this area. Everything is still and quiet, with a whiff of sweetness. Later, Shang Yu and I are ready. Before that, Asun, is the deal with the Forsaken and the other done? All is ready. It's a shame. It's a shame. ผมไม่รู้บางทีมันไม่รู้ว่าแอสตันเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายมั้งคิดว่า It's a shame that the construct numbers are limited, but it should be enough for basic defenses.
Good. Sophia, do you know what are we doing next? Obtain the merchandise and make a deal. It may not be the normal way of merchants to obtain merchandise by themselves, but there won't be a deal if we don't have merchandise in the first place. The goal of making a deal is to generate a larger profit, and as a merchant, we always find an option with higher risk. Yes, later, I will remember that. Soon. Jamila silently stared forward and lifted her hand, as if reaching out for something unseen. Very, very soon. Your performance at the space station was outstanding. Well done, Grey Weapon. We are not the only team there, you know. You guys are the MVP this time. No need to be modest. President, we should move to the today's main topic. Main topic? You're right. There's no time for chit-chat with how urgent the next mission is. What's the mission? It's just an exterminating corruption, as usual. What precise calculation? Well then, Cecilia. Give Grey Raven some simple mission report first. Yes, President. Grey Raven. You were able to remove the punishing heteromere at the space station last time, but sadly, it was not completely destroyed. I'm sure you have all noticed. It collided with Watanabe Fenryu and plummeted down onto Earth. Speaking of Watanabe, is he alright? We have lost track of him, but we don't have the resource to form a search party. Back to the main topic. Grey Raven, your mission this time is to return to Earth and destroy the hetero core from the last time. I have also deployed the other teams on this mission, and this here is the area the Grey Raven is responsible for. Adelaide Commercial Alliance. Wait, this diagram. Is that a train? The ACA is a special faction that built their empire on the train. They combine cross-mode industry, sensual purification filter technology with a train, and transform it into a mobile Adelaide purification system. Using heavy nuclear fusion reactor as its energy core, as long as the train keeps moving, the filtration system will block out the punishing virus. That's how they can live on the train. Makes sense. เข้าใจแล้วทำไมต้องเป็นรถไฟ ผมชอบรถไฟ ใครทันมีมนี้บ้างดีนะฮะสวัสดีครับคุณน้องนูนิสวัสดีคุณย่าหวานโคโรนาไวรัสถ้าเราเปลี่ยนพันธุ์ชื่อเป็นโคโรนามันก็แบบว่ามันก็ยังไม่ make sense ยังไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นฮันตาไวรัส But are there still intact railway on the train to operate on? The resource supplies. They already built a massive railway network on a flat Eurasia land back on the Golden Age, the APUS. As for resources, they are merchants. They have their ways. So put it simply, they trade with the forces all over the world by rail to ensure their survival. That's how the ACA operates. Am I mistaken? You're correct. And the main objective of your mission is to find and destroy the hetero core
that is currently on the train. According to the science concealed detail analysis, I'm afraid the hetero core is not just simply the multiform punishing heteromer you saw on the space station. I've already made a copy of the detailed report. Anyway, the hetero core is a very pesky thing. Even though the ACA still hasn't sent out an official distress signal, we can't just sit here and do nothing. Commandant of the Grey Raven, can I entrust this mission to you? Just leave it to me. Then I will wait for your good news here. Well then, Grey Raven, please proceed to the designated location by aircraft after maintenance. Chop, everyone, let the mission begin. ฉันชอบรถไฟแล้วก็ปูนใช่แล้วล่ะคุณคงไม่ทันสินะก็ใช่แหละคุณคงไม่แก่กว่าโคโมนี่นะเช็คไวรัสได้ไหมอย่าไปว่าคนจีนจะครองโลกอยู่แล้วนะ The obstacle on the launch rail has been eliminated. The obstacle on the rail on the launch rail has been eliminated. Ready for takeoff. Commandant, your order, please. Grey Raven, move out. Verifying voice. Fired. เกม Nimbus Company มีตัวแนะนำไหมฉายเดี่ยวได้ตั้งแต่ต้นเกมถึงท้ายเกมถามคอมโมเหรอฮะนี่คือถามคอมโมใช่ไหมก็คงจะเป็นไวฮันเมื่อคีคลิปไวฮันผมว่าเล่นแต่ต้นเกมตอนนี้ยังไปได้อยู่โอ้ว้าวแอนิเมชันอัปเกรดขึ้นเยอะเลยฮะเจ๋งและเห็นพัฒนาการของเกมแล้วฮะเกมเริ่มมีตังค์แล้วพูดว่าแก่มันฟังดูขัดหูนิดหน่อยแต่ถ้าพูดว่าเป็นพี่สาวอะถ้าคลองผมก็แค่บอกว่าผมมีเชื้อจีนให้เขาร่วมด้วยแค่นี้ก็รอดละไม่น่าจะรอดง่ายนะ High concentration of punishing virus detected. Yes. A hideous appearance indeed. Can you hear me, Grey Raven? I've detected that you successfully landed on the train. And we are facing the target. Lee, what do you mean? The hetero core has been highly corrupted and mutated when falling to Earth. The target we have been after is right before us. Permission for engagement, Commandant. The heterozygote claw seems super dangerous. Perhaps we can entice it to attack us, and we have a chance to destroy its core. Huh. ตามนั้นครับนี่หรอต้องล่อให้มันโจมตีเราแล้วก็หลบแล้วก็ทำลายมันทิ้งนี่พอฟังเล่นหูบ้างผมไม่มีเชื้อจีนแต่มีเชื้อดาวอังคารเป็นมาเชียนกันเหรอ It's not working. Our attack hardly do any damage to it. Watch out! It isn't finished yet.
It really is here. Sophia, report to the boss immediately. The commoner carriage that is was attached to. Or that. Ashla works. I reckon. We could have an empty cart. If only I was here faster. Stop putting the blame on yourself. Movement. Hold on. There were people in that carriage. Who are you? We are from Babylonia. Babylonia? Just as the boss predicted. Then let us introduce ourselves. My name is Chang Yu. Sophia. We are both working for the Adelaide Commercial Alliance. ACA สินะ Above the speeding train, two figures of similar height stand steadily amidst the roaring wind. You can still notice the hint of childlikeness on their faces, but their expression reveal a deadly gravitas. Whether it is the massive robotic arms on her back, drastically contrasting her minuscule frame, or the several corrupted limbs that the other boy is carrying in his hand, you can tell that these two are more than just meaty eyes. Commandant, they are both construct. Surprise? The construct technology is not Babylonian exclusive. I almost forgot about this fella. It's looking pissed. แมลงสาบดาวอังคาร 来なさい。あなたの結末を見せてあげる。This train is... Focus. The enemy aren't finished yet. Punishing concentration continue to surge. It's corrupting the new train. Left. Bring sufficient serum. We're going up it. At this rate, the train will enter the area ravaged by... ให้อ่านก็ดิ 私が戦線を切り開く。 Hey, are you not here to make a deal, are you? You're not here to make a deal, are you? What are you talking about? If we stop here, Lord Jamila's plan will be disrupted. It's time to act, Sophia. Understood. Then push it to the front. What is... The sandstorm has disrupted our visual system, and the number of corrupted is increasing. They will hinder our pursuit. Commandant, I propose that we adjust the operation, passing through the inside of the train to intercept the target. Glass cupola. What the hell does that mean? Perhaps we can go inside the train through the cupola สักอย่างเนี่ย cupola เหรอ cupola ทำ 地獄の奥には一人で向かう。 cupola เหรอ After breaking the glass ceiling of
Grey Raven member jumped into the carriage, shocking the occupant inside. What greets you is not the cramped and suffocating compartment you were expecting. The spacious and luxurious double-deck carriage has a series of paintings hung along the walls. Even the staircase linking the two stories are made from high-quality woods. These people are still living a lavish lifestyle, despite being on a train that was made to run away from disaster. Ooh, shiny! How lavish. Who are they? Were they fighting about the train? Are they? Can I have some silence, please? Oh man, เสียงผู้ชาย Can I have some silence, please? A tall man who appeared to be the leader quickly mute the crowd with just one line. And you are? I'm Ashton. Standing next to me is the leader of Adelaide Commercial Alliance, Jamila. The graceful young girl standing next to him gives a slight nod. No one can see her expression as her face is covered by the white veil. I'd like to express our warmest welcome, Babylonia. Welcome to Athlon, the Eternal Engine. วูว่าได้เปิดลูซี่ไหมคุณพ่อไว้ใส่คุณพ่อไว้ใส่ครับกัดไม่เลิกนะกำลังพยายามกดอยู่ฮะแต่ว่ายังกดไม่ได้อย่างน้อยได้รีเบคก้าผมก็พอใจแล้วจริงๆแล้ว Let's begin our review then. Despite the situation of the train not looking good, and the floorboard ferociously shaking under his feet, the man named Ashton didn't waver an inch. Maintaining his pace, he strode forward with confidence, and even saluted Grey Raven. And there more pressing matter right now? To a merchant, there's nothing more important than a trade. It seems that you have not fully grasped the situation yet. Allow me to explain. According to our intel, there was a huge battle between Babylonia and the space station not so long ago. And in that battle, something important that belonged to the space station crashed into this train. That is correct. Please destroy it with us together. No, we will not. And we will not allow you to do so, unless we reach a deal. After all, that is our more valuable merchandise. You are using hetero core as a bargaining chip? Are you people mad? That's the enemy of humanity. Anyhow, our demand is simple. Let us move into the Babylonia. Huh? Why? Asking useless question. Babylonia now in the outer space is currently the safest place in the universe. Although this train can keep us alive, I still believe going to Babylonia is the only way to achieve true safety. What do you think about this deal, Commandant? I'm not authorized to do this deal. Then who has the authority to do so? And can you get in contact with them? I'd like a reply as soon as possible. And if not, then I guess we'll have to make a deal with the incident then. Wait, that's not what we agreed on. We agreed to wait for an answer from Babylonia first. Their leader, a teenage girl who stood silently when the aristocrat was talking, suddenly objected. Little girl. คนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูจากตาก็น่าจะเป็นผู้ชายนะคงจะเป็นผู้ชายแล้ว Little girl shouldn't meddle in this matter. It is obvious. Descendants are far more superior than those from Babylonia.
Ashla. Princess Jamila is currently the leader of ACA, and as a merchant of Adilek, you should show some respect. Of course. I don't know how your situation is, but you guys are on the ascendant side. There's no friend or foe in KoMoRiAz. While you were dilly-dallying, this train has been approaching the designated meeting point with the ascendant. While you were dilly-dallying, this train has been approaching the designated meeting point with the ascendants. We are merchants. We only want to gain the biggest profit from a deal. To us, both Babylonia and Ascendant are just trading partners. And as you can see, Ashla suggested that the Ascendants as our trading partner, while I, on the other hand, wanted to expand our options. Us? Yes. If Babylonia can provide a satisfying answer swiftly, then we need not to head towards such dangerous area of punishing virus to deliver the goods. From how I see it, it's a win-win. And all that our wives would choose this. Beep, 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 beep. Is the train under attack? Something probably happened to the hetero core. Looks like the commoner carriage in the back has been assaulted by corruption. What? Then it's dangerous to stay here. We need to head to the front carriage now. The aristocrats behind Ashla become agitated. Some even ignore the leader, Actilek, standing in front of them and scramble for the front carriage. I guess there's nothing else we can do here. We should retreat now. Leader, please follow me. Alright. No matter how you look at it, that man named Ashton feels more like a leader than Adilek to me. Now it's not the time for observation, Commandant. Yeah, let's go save people. I'll try my best. Sophia, can I count on you? Your wish is my command. Wait, what about me? Leader, I remember warning you not to deploy construct casually. At least not in front of the other. And Shang Yu, you may not go. The aristocrat will riot if we deploy all our construct right now. ขี้คุณพ่อไวใสยังกัดเรื่องนั้นอยู่เหรอแชทเดียวสร้างปัญหาจริง来なさいあなたの結末を見て Those mechanoids are in each other. Signal show that they are the machine used for plane maintenance. It seems that the uncorrupted mechanoids are defending against the corrupted one. ฮะไม่รู้หรอกตัวไหนแต่ว่าตายให้หมดซะไม่ต้องเหลือสักตัวมัวเลือกอยู่ไม่ได้ฮะฆ่าให้หมดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกวาดล้างซะ I'll help. You're here too, Sophia. In order to evacuate the people, we have to intercept the heterozygote from the core mutation. This way. That is the aristocrat carriage. If you can tell me to have permission,
Commoners and aristocrat aren't we human? Commoner and an aristocrat aren't we human at the end of the day? Come this way if you want to live. Okay, I got. 栄光よ愛好の王をつかめ Adelaide record. This train is refitted with the central purification filter design of the city series blah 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 blah. The truth is, the filter is not capable of supporting the whole train. Therefore, after the completion of all work, all carriage will be classified, and superior races will be separated from inferior ones. Holy. Like Babylonia, we will keep hope alive. Holy Lasit. อย่าลืมติดแฮชแท็กคุณพ่อไว้ใส่ด้วยไลฟ์นี้ ไม่นะ We're now safe now. That's great. We better leave once we plan our next step. 悪道をたどり尽くす地獄の奥には一人で向かう I didn't expect that thing to blow out. That machine is used for paving road and exploration. Sorry, I forgot to tell you earlier. Every tap person here has been evacuated, Commandant. That's great. Thank you. Don't mention it. No. You want actual money then? But sorry, we don't have so much money right now. We didn't do this for money. กดผิด Leader once said, 3 things were the scariest. So Jamila, the puppet leader, asked you for your help. Her Majesty is not a puppet. Looks like you are hiding something. The arrogant aristocrat and the all-obeying civilians were sacrificed. If we add in this trade that you keep talking about. Let's cut straight to the chase. You're trying to do something with this chaos, aren't you? Maybe Sophia can tell us. Civilians here are from all over the world. Some are workers. Some were sold to the train like Shang Yu. Aristocrats are born to be aristocrats. A slum is a private train bought by our leader grandfather. The aristocrats have been living in the eternal engine ever since it was first started. They are the only ones who have access to the private cabins. They have always hated the civilians and called them cockroaches who keep reproducing. That's why they sacrifice the commoner's carriage without a blink. Ashla represents the aristocrat. They have long planned for a trade like this to make themselves part of the ascendant, so they can break away from this unfree life, where they have to share resources with the civilians. What a ridiculous! If becoming an ascendant is so simple, so random, would have done it long ago. That's why the leader came up with a safer alternative to trade the merchandise for the right to live in Babylonia. When you say leader, do you mean Jamila, not Ashton? Ashton is pretending to be aristocrat to help leader maintain the balance between classes. I never knew
internal relationship of ACA could be so complicated. Can I ask a question? Please. I want to know how it feels to stay in Babylonia. The space is dark and cold, right? Do you fear it? Of course we do. Even when we are in Babylonia, the so-called safest place in the universe. That's why we want to come back here. Is that so? In other words, Babylonia isn't a nice place. I didn't expect that to come from you, Lucia. I was only imitating Commandant. That's what Commandant would have said. That's my chief. We have been with Commandant for so long after all. Sophia, come back now. What's going on? Damn it. ไม่ถึง accident หรือเปล่านะหรือ aristocrat Wait, the corrupted follow the peasant into this carriage. Damn it, come over here. I'm sorry, but we don't want to die. Who cares? Who let this scum in? I let them in. We are a resident of this train, are we not? Who do you think you are, going around and doing things like this? Come to think of it, you're the only one who deployed Sophia too. She's the leader, but you may have crossed the line with the action this time. Right? Ashton, my lord, please get rid of him. What's then cannot be undone. If we let the commoner out now, it will only allow more corrupted in. What a useless leader. Hey! Hey, you! Show some respect. I have enough of you. What? Are your presence defying us? Shang Yu, think before you speak. I'll give you some mechanic guards. Go take care of those corrupted. Understood. I'll beat them all. Lord Ashton, you are too generous to a construct. Never mind that. Babylonia still hasn't given us a reply. We can't afford to wait any longer. We can just give the Ascendant the merchandise right now, right? There's still some time until the deadline. Ashton! What are you worrying about? You're not waiting for Jamila girl's approval, are you? ทำไมหน้าตาดูน่ากลัวขึ้นมา I'm just worried about your safety. I'm just worried about safety issue. We can't all be so radical, now can we? If we receive the right to abode in Babylonia, then we can continue to enjoy our current lifestyle without fearing the punishing virus. Doesn't that suit our needs more? Fine. I'll wait a bit more. But only because you are asking, my lord. But not all of the aristocrats are patient like me. I don't understand. Commandant, the hell request was sent by the construct with a ponytail. Something must have happened. Shang Yu doesn't ask for help unless it's necessary. I'll have my return. I quite appreciate your efficiency. Let's speed things up. Right, let's fight.
ฟังเจ็บหูจังเลยแป๊บนึงนะเจ็บหูน้อยลงมั้งSophia enemy signals come from enemy signals come from there there's a ladder ahead on the train roof if we'd been allowed to do it our work earlier none of this would have happened Message from Command Center with reinforcements. Move now, Commandant. Wait, something's falling down. No more obstacle. I'll reach Chang Yu quickly. Let's go, Commandant. 悪道をたどり尽くす。地獄の奥には一人で向かう。Chang Yu. Chang Yu. Yeah. What took you so long? They arrived to discover a boy half kneeling on the floor, covered in deep gashes. His silvery black mechanical frame is exposed, and the air is filled with the smell of vital fluid. It is deeply disturbing. Despite not relenting in his words, Chang Yu seemed relieved to find someone here to rescue him. Losing that last bit of strength, he no longer can support himself and falls. Chang Yu, I didn't ask for your help this way. Its position is a little bit too embarrassing. Shut up, or you'll bite your tongue. Initiating Golden Apple System. Golden Apple System. I see. Sophia, it is a support type construct. You heard of that system? I read it in Babylonia database. A support system themed after harvest. I didn't expect it to be applied to a frame of another type. Commandant, the enemy are gathering again. Let's take them out. Copy. Bleh. From Adelaide seems to be severely wounded. Bring it on! Come on. We are able to close into the enemy at this rate. Wait, Lucia, Lee, the heterocycle reaction.
Lucia, Lee, Commandant, Lucia Lee have fallen off the train. What? How? If we get off this train now, those people might. The radar doesn't lose Lucia and Lee signal. This way. Let's go back on the carriage first and wait for Lucia and Lee, Commandant. ตกรถไฟเฉยเลยตกยังไงก่อนลูซี่ฮารีตกรถไฟเฉยฮะแต่เหมือนจะยังตกได้ไม่ไกลแล้วก็เหมือนจะเกาะรถไฟไว้ได้เลยต้องรอในรถไฟอีกทีนึงเดี๋ยวเขาจะกลับมากัน Oh yeah public transport is the shit oh yeah Hi. Aren't you going to at least give a reply to your former coworker? It goes on. I may accidentally let you and Karina little secrets slip out. Can you let me think in peace? Notice. That attitude was why I jumped ship to Cerberus. Can you treat me the way Grey Raven Commandant does? I can't be sensible with someone who keeps disturbing me through comms. I'm bored. We're both working with you. So why are you getting such a different treatment? But speaking of which, do you know that Grey Raven Commandant is the chief of FOS? But now that Commandant is leading a team of trash. That's your perspective. Can I hang up now? Fine. I'll pass you the message from the HQ if you're in such a hurry. Bianca, your frame is capable of increasing its power output through the overclock unit of inward device after the modification. Oh wow. Gotta figure out how to get a state of those from Kunono. It is straight going to turn into a fight. You have to ask the one who sent the message. I'll wait for the train. Are you using the motorbike I prepared for you? It's really cool. This is Bianca. The signal is quite poor here, so I'm terminating the call now. There. So many corrupted are gathered here. I should clear them up first. The train will pass through here soon enough. But a gate block passage blah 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 เสียง There. That present has been exposed. It's been a long time since I used this frame. Hope I can still handle it. Oh. Animation ดู refine มากขึ้นเยอะฮะ Chapter 10 เป็นช่วงที่เขาเริ่มแบบว่ามีตังค์ขึ้นจริงๆเลย The gate operating system has been damaged a bit. We can find a path from nearby remains to repair it. Only uncorrupted parts can be used to fix the gate. There are many corrupted nearby. Any mistake, we will alert them. Be careful. Bian กล้าพูดกับตัวเองเหรอเมื่อกี้ ความคิดดูแล้วมันล็อกกิ้งเหรอ
use the part you obtain อ๋อคือเมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมออกไปว่าทีเดียวได้เลยนึกว่าต้องหาแบบว่าเยอะこの矢はあなたへの憐れみです主の覚悟があらんことを懺悔しなさいIt works. Everything seems to have remained the same. Then, I only have to wait for on the second floor. 懺悔しなさい懺悔しなさいしなさいこの矢はあなたへの憐れみですไม่ถึงตัวว่าเลยอะしなさい死は許しません懺悔しなさい I am the hunter ต้องสำเนียงรัสเซียหน่อยไหม I am the hunter 懺悔しなさい死は許しません Finally, the upper floor should be able to see the train soon. We need to move fast. いい戦いでしたねWe made again, Commander from Babylonia. Thanks to your reckless behavior, this carriage is no longer safe. We won't leave anyone behind. It is how Babylonia works. Always spelling lines like that. Revolting. Where are you? Shoo. Stop ไม่ชูแบบไม่ใช่อ่อนโยนเนี่ย Sure Stop pulling on my dress with your filthy hands Whose child is this? Take it away My love I'm sorry Why did I escape alone? I have enough of your pesky scum Why are we not moving forward? I can't stand being in the same carriage of this filthy must for one small second. It's too crowded here. Remind me of why I hate the crowds. Which is why I suggested going to Babylonia. You suggested? Wait. Lord Ashton. What's the meaning of this? Ask. You. Damn you for betraying us, aristocrats! I have no intention of betraying you. And as Ashton said, going to Babylonia can satisfy your aristocratic lifestyle. But even Babylonia can't accept this number of people in this deal.
I never said all. Just move in the selected field. You should have room for that many, right? You mean only the aristocrat? Looks like you still know the rules. Wait, what are you talking about? So we are gotta be abandoned either way? Damn it! The commoner cowering in the corner by the door instantly exploded with rage. A wail of sorrow pierced through the rioting crowd. And the source of the wail, a woman in tattered clothing, walks out of the crowd. And as if possessed by something unseen, she rushed for the door, teared open, and scrambled toward the carriage in the back. It's full corrupted in the back! Someone stop her! Are you out of your mind? Close the door! Isn't she the one who got separated from her husband? The crowd hurries to close the door. We have to stop her. On it! Over our dead body. You don't have a say on what happened on the train. But that's living, breathing people. Cut the crap. You're all talk, no work. Always ordering us around. Get out of here if you ain't helping us improve our livelihood. Everyone, please calm down. You feel this scum? If you don't want to die, then go die in a quiet corner. Don't waste our oxygen. Liv tries to get between the two fighting classes. It looked like they may go to war in any second. As is when a woman screaming sound from the other carriage, followed by a silence. I'm sorry, Commandant. If only Lucian Lee is here. It's not your fault. Sparks were no longer flying, and the tension eased into silence due to this sudden incident. Everyone, please listen to me. I don't plan to abandon any one of you. It is not my intention to get anyone hurt. After the aristocrat leave, there will be the only commander left on this train. Do you understand the meaning of this? The peasant will be in control of this train. That's right. The train and the will of the aristocrat that can bring them will belong to the commoners. Which should be enough for the commoners to survive and thrive. But it can only happen under the premise that Babylonia accept our deal. If you agree, we can form an alliance and immediately destroy that black thing. But if you decline, then this train and that horrible thing and that horrible thing on it will be handed over to Ascendant as per aristocrat request. Is that your choice? As you can see, the aristocrat have enough power to decide the fate of Adilek. I can only speak my heart at times of importance. This train has been running ever since the outbreak of the virus, and everywhere we went, and everywhere we passed by has only been a pit stop for us. Be a commoner or aristocrat, we all want to reach that terminal station, the final destination where all can call home. And on this journey in search of peace, many have paid the price of their sanity, including Ashla, including me. But you think something this dangerous to bet? No, it's not possible. Leader, you've been fighting on till now for the happiness of all us, and you have gone insane. It's because you've been by my side. Leader, no matter what, this deal will decide the fate of all on this train. So I have to
reach an outcome I won't regret. Commandant, what should we do now? Let's wait for Lucy and Lee. I know they will come back. Then we'll be able to fly away. Please hurry back, Lucia, Lee. There are many corrupted lurking around. We can't go forward if we don't deal with this. หาที่อะทางไม่ผิดเลยนะคราวนี้死は許しません主のご加護があらんこと死は許しませんこの矢はあなたへの憐れみです懺悔しなさい主は許しませんこの矢はあなたへの憐れみです懺悔しなさいいい戦いでしたねรู้สึกว่าจะเป็นหวัดเลยอะทายามองแป๊บอะกินยาหมองแป๊บกินยาหมองแล้วมันสบายคอดีเหมือนกันนะจริงๆ Mission log. I'm aboard the train. Although not the target carriage. Looking at the decoration on the top of your carriage, this carriage should belong to the Adelaide, and it's full corrupted like the others. To push their own home over to the brink. Does that corruption lie in the people or the world? Bianca fall deep into the thought while holding her bow, losing herself in the moment and forgetting about the existence of the corrupted. But she soon snapped out of it and shook her head. There's no use into fighting the culprit now. There. As the corrupted move in on Bianca, she takes a fighting stand once more and aims for the corrupted in front. Rather than paying for what one did wrong, it's better to not make the same mistake again instead. I'll exterminate this corrupted first, and then fly away to the target carriage. Orobinasai. แต่รถไฟมันไม่หยุดเลยนะหรือว่าเบียงก้าแบบว่ากระโดดขึ้นมาตอนที่รถไฟมันวิ่งผ่านสถานีแล้วระหว่างทางก็ได้จะเจอกับลีแล้วก็โรเทียด้วยใช่ไหมทั้งสองกำลังตก
รถเรือรถไฟทั้งสองนั่งตกรถไฟอยู่ฉะนั้นก็น่าจะเดินอยู่ข้างบนนี่แหละAll clear. Next is Bianca. Why are you here? Lucia. And a motorcycle. It's far in ahead. I'm ready to go after it. What's wrong? You're not going? いい戦いでしたね。โอเคงั้นเพราะมันเป็นวิชวลโนเวลทำให้เขาไม่สามารถแสดงภาพออกมาได้แต่ภาพที่ผมเห็นตอนนี้ก็คืออยู่ดีลูเซียก็ขับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็บอกว่าตอนท้ายบอกคิดยังไงกับเมตาไฟฟ้าตัวแรกดูดีอยู่ฮะดูดีอยู่ลูเซียขับมาซ้อนท้ายเปล่า President, the examination of the hetero core on the ground is 60% complete. Only 50%? How inefficient can they be? They are all squad deployed in a hurry and most of them are just finished their They are all squad deployed in a hurry and most of them just finished their last mission. It's a miracle they have already done this much. What I want is not an explanation. It would be a disaster if the hetero core undergoes hetero reaction and spread. That's what I'm trying to stop here. I'll leave the rest to you. I have other things to do. Of course. Be careful. Was Bianca from the Purifying Force deployed to assist Grey Ribbon? Yes. She is responsible for dealing with Adlek. The cleaning process will be much smoother than with her in it. Good. I just sent another reinforcement frame over. BPN 06? Into 3? I didn't know you were this kind. I don't want any mishap on this mission. Well, executedly. Have you finished changing frame? All function and vital stable. Compatibility test finished. No problem found. This frame is very compatible with me. Is that so?
That's good. But when I received your support request, I didn't know your weapons were broken as well. Will you be able to fight like this? Handguns nothing but hindrance. What? I'm just saying. I can still fight without weapons. Let's end the communication here. I have to get back to the battle. ลีใช้มือเปล่าเหรอ Most of the train system have been overridden by the merchandise. This shock will probably continue. Hey, nothing will happen to us, right? All will be fine as long as the remaining energy store can support this train. I never expect this train to come out unscattered from the start. I didn't see it before, but you're a crazy woman. In terms of craziness, I'm sure you are no stranger. To top it off, isn't it your aristocrat selfishness that leads us to the current situation? As if on cue, the crown divides into factions and arguments arise. One side support Ashla's suggestion to hand over the merchandise in order to become an ascendant. The other agree with Jamila and Aston to think that getting into Babylonia is of utmost importance, while some do not choose side at all and just wait for the judgment day. Anger, distress, agitation, and hopelessness. The four horsemen of emotion drive every single person into apocalypse known as despair. The alarm of the overroad, the alarm of the overroad system, and the banging of the corrupted accompany this story. This was their final destination, a destination they can choose themselves. They choose themselves. The views they have seen on this ever-running train, the decimation they have witnessed. But why must we decide our ending now? This train hasn't stopped yet. We still had time to change our destination. All argument ceased as Sophia raised her voice. Be it angry as aristocrat or the desperate commoners, all eyes are on her. Ascendants are not something I understand, but members of Grey Raven have said that Babylonia is not truly safe as well. Space has never been safe. What do you know? You try walking a mile in our shoes. And even if it's train. Then Sophia, what do you think we should do? What do you think? Not as an aristocrat nor a commoner, but as a construct who is capable of fighting. Sophia, what answer do you see? There's some things only you can do. Only the construct Sophia, who is so adept at battling, can do. This is what Jamila's expression seemed to be trying to convey, as she waited with anticipation for Sophia's next line. So I แล้วก็ตัดจบ โอเคเพราะจินตนาการเขาไม่ได้จินตนาการเขาไม่ถูกต้องจริงด้วยฮะซ้อนท้ายมา full speed ahead. Wait, slow down. The train runs too fast. But I can't lag behind anymore. Commandant needs me. Whoa, ขับมอเตอร์ไซค์ได้เลย โ
ถึงลูกหน่อยขับจะช้าพวกมาใส่ไม่นึกถึงลูกนั่นแหละปิ้งมาเลยBianca, please shoot down the enemy in our way. Otherwise, we won't be able to approach. Target confirmed. Hawkeye sight distant. Whoa. ใช้ยังไงอ่ะใช่ฮะเอาใส่หยุดมุกได้สักทีหยุดสักทีกันนะThat's good enough, Bianca. Let's jump on the train. หยุดสักทีนะเดี๋ยวคนดูมาใหม่ก็แบบว่าอะไรวะเนี่ยHave we reached our destination? Huh? The opening sound of the door closed firmly by the people before interrupt Sophia's mid-sentence, drawing attention of everyone. In the center of attention are the two ladies who just ended the battle with a corrupted corpse under their feet. Lucia, Miss Bianca, your friend. I only changed into this frame that's more suitable for this mission. Do not be alarmed. Wesley, sorry. We were deployed in different directions. I didn't have time to meet up, but I was able to sense the signal all the time, so it should be fine. So you're the one from Babylonia who sent to make a deal? I'd like to welcome you if I could, but as you can see, you came at a rather inconvenient timing. Yeah, I noticed. Looks like I've entered the wrong time. You were saying? Don't mind me. Please continue. Before that, can I ask a question? Did Babylonia accept our deal? Does... Bianca paused and glanced at the ground and nodded her head. Babylonia has agreed to Adilex's terms, but I do not think moving to Babylonia is such a joyous thing. You. Bianca missed Sophia's shimmering gaze, as if she had read the girl's mind. You should be able to suggest something better. Suggest something better? Me? Believe in yourself. Then, Sophia makes up her mind and pulls out her gun. Before anyone can react, she placed the gun on the floor, where anyone can reach. This is... I'm not familiar with negotiation, so if anyone disagrees with me, they will come to execute me with this gun afterward, and continue your quivering. With that said, leader, Lord Ashlar, and everyone here, no matter aristocrat or commoners, I want to propose a truce to all of you. Oh, and what kind of trade would that be? I may not know how to achieve it right now, but I will create a world that doesn't need this train or Babylonia. You must be joking. Without the train and without the Babylonia, everyone would be infected by the punishing they want. Enough with your rubbish. I don't know how to make it a reality yet,
but I will succeed. I don't want to hide in that lonely space, nor do I want to become an ascendant. I only wish to be able to protect things I want to protect all Adilek. And let's make a deal. I will create a final destination for everyone, not a fake one where you just accept what comes, but one where you can walk this earth again without strength. What nonsense! No. I find it quite interesting, don't you? My sad thought. That's a Sophia I know. Leader, since Babylonia have already gone through without you, we should stick to our original plan. We should continue on with our original deal here. What this brat saying is just... She proposed this trade to all Adilek, not just a specific person. So this decision is in the hand of everyone. Everyone has a right to choose. So, what do you think, people? Who do you want to support? Of course, Sophia. She's one who understands us. We should just settle to going to Babylonia. We're not make some gibberish deal. Who gave a construct the right to speak up anyway? If we commoners get to choose to, then I choose Sophia. She saved me before too. Now that I think about it, the Ascendant never guaranteed to make us Ascendant. And they look like they are up to no good. Walking on Earth again without our own power? If only it was as easy. We can't run forever. I'd rather fight for my future with my own hands than relying on some unknown source. They have a point. She's a construct. Maybe she really is that strong. Preposterous. Both the aristocrat and the commoners. Sophia, do you still remember our conversation from before? What should you do to ensure a larger profit when making a deal? Choose the option with higher risk. And that is the final answer from me and my fellow merchants. Let's get the merchandise then. Okay. Looks like the decision has been made. The trade between Babylonia and Adilek ends here. Now, it's time for Construct to get to work. มีคนดูเข้ามาใหม่จะได้ดูเพิ่มก็ได้นะ ไม่เอานะ On the rule of the carriage is a figure in blue struggle. Keep the construct at bay. He quickens his pace as he hears sound from the stair. There. And kick the enemy of the train with one powerful movement. I don't want to sound like I'm parroting someone, but what took you so long? That frame. I had time to change, so I changed frame. I don't have any weapons, so I could only stall for time. Can you lend me your gun, Sophia? But I proposed it to you myself. If I remember correctly, support construct isn't built for continuous high-speed battle. Even though it's a request from my side, consider it aiding me aiding you for free, if you must think of it this way. There's nothing scarier than free, but thank you. With our full squad here and Bianca's support, we will eliminate this enemy this time, Commandant. Let's get started then. Roger.
ก้อนบ้านนี่ไม่ยอมตายสักที It's still moving forward. The train will stop running if the engine is corrupted, and the people will go down if the train stop. And the train stop, which means arriving at the terminal earlier than expected. This isn't the train terminal. Our train won't stop there. 狩りが始まった。ตรงได้ยังไม่ได้หรอลูกไม้เยอะจริงๆนะแกเนี่ยไม่โดนใครเลยนี่แหละโจมตีไม่ได้ก็ต้องหลบสินะ3 นัดกำลังพอดีครับ4 นัดเหรออีกกี่นัดอะไรเนี่ย30 วิพอดีได้ฝึกดอชฮะไม่ได้แค่ไม่โดนเฉยยุดพริซึมอ๋อพริซึมโอเคไม่ได้อ่านมาช่วยกันนะโอเคมันจะได้ครับเรียบร้อย This is watch out. It's just like in the space station. Faint energy activity still remain within that burn frame. Same move again, but this time. 悪道をたどり尽くす。地獄の奥には一人で向かう。Can't move. How? The response is not catching up. I won't give up. Sophia Merchant keeps her end of the deal. Struggle and stand. คือเราแพ้เหรอ เหมือนชนะแต่เราก็แพ้ ว้าว The Grey Raven Commandant is standing up. So The rail heterozygote keeps making twister, piercing shriek. You cannot tell if it is rolling or wailing, crying or laughing. It doesn't matter what it is. Bianca pats Sophia on the head before carrying her bow and walks to the front of the rail heterozygote. I understood. There was no God in this world. A long time ago, Sophia. God does not help, regardless of my prayers. But I never stop praying to myself. I'm not praying for an answer from God. I'm seeking the answer deep within me. Seeking the answer within you? At that moment, a breeze swirled around Bianca as she drew her bow. Her figure divine like a saint. Her left hand raised the bow as the string draws tight. Overclocked
particles hover in the air. Commandant, can you give me a hand? Cool, Bianca. You heard the commandant. Everyone, attack! Fire! The speeding arrow launched from her command, hitting the gargantuan body of the real heterozygote at the one single spot where she was aiming. The real heterozygote ceased functioning. It's over. As the arrow hits its mark, a crack spread on the body. A spider web, like a spider web at a lightning speed, until the real heterozygote disintegrates into nothing but sand, seeping through the gap onto the railway. Wonderful. Wonderful. That's wonderful. It's all thanks to everyone. I never thought we could really win against that enemy. Everyone is safe. Thank goodness. Looks like it's finally over. What a fantastic display. Both the battle and Bianca's final strike. How about a deal then? We will provide intel and product that Babylonia will find satisfactory, and in return, you and your team will join us, Grey Raven Commandant. I don't intend to jump ship. Is our price not acceptable? I recommend against underestimating. I recommend against underestimating what Adelaide can do. Should we talk about it some more? Babylonia actually can afford new residents after its expansion. The president is happy to welcome all you there. I don't think so. We should stay here, right? Right. We will all stay here. That's what we designed, isn't it? Where's Ashlot, by the way? Whatever. He's been manipulating us since the beginning. I wonder if the Ascendant have promised him something in return. Everyone in Adelaide will stay on the Eternal Engine and go forward together. No matter how long and how much work it will take, I will never stop until I fulfill my promise to myself. To take the train to the end of the line, the final station. I can do that as well. I can't help but I feel like it will come true now that you have said so. Commandant, can I call you Commandant? If you like to. Thanks, Commandant. In that case, let's upload our report here, Commandant. The signal better at this point. Oh, thanks for your hard work, Grey Raven Commandant. I've received your mission report. I didn't think you would finish it in such a short time. Guess I made the right call assigning it to you. Unfortunately, there's something I need to tell you. Another mission? Already? Of course not. I'm not that cruel. I'm just here to tell you that we're almost done clearing the surface. Our teams are on their way to you. So you will have to stay on the train for now, until they are there to pick you up. I'll notify you what's happened. Take the chance to enjoy yourself your exotic journey. This is your break after all. It appears that, Commandant, you are also quite a busy person. Take the chance to enjoy the exotic locale. This is your break after all. The food and view on the Eternal Engine are also remarkable wonders. Perhaps you will change your mind about my offer after you have experienced them. Nah. น่า น่ารัก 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 น่า
คงไม่อยากอยู่บนรถไฟทั้งวันเถอะอยู่บนอวกาศดีกว่าเยอะเลยในวันนี้เล่นสนานเลยCommandant level up Mission แปลกที่วันนี้ยังเหลือ energy ให้ไปเก็บรีซอสได้นะเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้มันไปหมดแล้วแดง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 Complete Crimson Weave Leap and Race Leap Skill to 18 Clear the Switch tutorial in Thunderbolt Manual Pass all assessment subject TAs C เหรอ ABC C ตอนนี้สินะ Let's see Direct Confrontational ไม่น่าเสียเวลาเท่าเดิมแล้วล่ะตัวละครดีขึ้นเยอะ来なさいあなたの結末を見せてあげるได้10 วิยังไม่ถึงอ่ะ悪道をたどり着くすเจ๋งกว่าเดิมเยอะ地獄の奥には一人で向かうPower Creep ขั้นสุดเหอะ5 วินาทีเท่านั้นเขาน่าจะมีแบบเซตเลเวลไว้เหมือนกับเกมอื่นนะไม่งั้นก็อัปเกรดไปเรื่อยๆได้เหมือนเนี้ยใครมาเล่นต้นเกมเลเวล70狩りが始まった悪道をたどり着くす地獄の奥にはผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องมีการอัพเลเวลเวิลด์ไม่งั้นโลกมันตามไม่ทันตัวละครที่เราเล่นข้าวลองขอบคืออะไรนะ来なさいあなたの結末を見せてあげるขาวหลงหรือเปล่านะ狩りが始まったตัวนี้ดูเหมือนจะเกือบจะทนคอมโบคงไม่ได้แต่ว่ายังทนได้ไม่เกินครึ่งคอมโบฮะแค่เกือบจะทนได้เสียเวลาเพิ่มขึ้น2 วิแต่ว่าจะทนคอมโบได้ Total achievement point reach 180 and how to do that จะต้องเคลียร์นี้ด้วย2 อันแล้วมั้ง coordination skill อะไรอย่าง QTE support โอเคอันนี้จะได้เล่นด้วยตัวละครของมันจริงๆจะได้ทดสอบสกิลแล้ว
The character on the battlefield perform a skill dripping that teammates of the same color can perform QTE assistant. I know that. 私もいけます。Let's give it a try. 私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。อันนี้เหมือนเป็นหมวดสอนผู้เล่นใหม่คงไม่ใช่แล้วนะ私もいけます。みんなを守る。แต่คงไม่ได้ใช้โหมดนี้ไงครับคงเรียนรู้จากการเล่นตัวละครเล่นโหมดสอนตัวละครอ่ะไม่ใช่โหมดสอนผู้เล่นสอนแล้วสอนอีกบางคนยังเล่นมั่วอยู่could never be me of course could never be me グレンは咲き乱れています。Switching character wisely is important way to maintain the team damage output efficiency. Attack the enemy who will appear later and cast all skill off as soon as possible. Cast the skill off. Cast all the skill off of the character or the battlefield. Switch keep fighting. ผมไม่ทันได้เขาหมายถึงให้สแปมทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนตัวละครไปเรื่อย戦闘終了。お次の戦闘は何ですか。Combat Reinforcement グレンは咲き乱れています。แต่เวลาคงว่าเล่นปกติคงว่าแทบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลยไงเพราะว่าแบบว่าอันนั้นอะอัลฟามันโซโล่เดี่ยวมากเลยค่ะแค่คิวดีตอนที่จำเป็นก็พอไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลยอันนี้หลบไม่ทันนะルシア出撃します。やってみせる。天下無双。ルシア出撃します。うわ指揮官ナナミの服を破ったわね。เชนซอเกิลกับเลือดเย็นของเธอ私もいけます。ルシア出撃します。疲れた。生き残ることができてよかったよ。เดี๋ยวเล่นเป็นจริงๆพวกเอ็นเกมเดี๋ยวก็ได้ใช้การเปลี่ยนตัวสินะตอนนี้ตัวละครเก่งสุดแค่ตัวเดียวเนี่ยสองตัวเป็นตัวซัพพอร์ตแต่เดี๋ยวมันต้องมีพอถึงเอ็นเกมคงต้องเปลี่ยนตัวบ่อยๆเพื่อแบบว่านั้นสินะมันมีการฮิวมีอะไรด้วยมีบัฟมีฮิวตอนนี้ไม่ต้องการบัฟไม่ต้องการฮิวเลยก็เลยไม่จำเป็น私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。わい私の剣私もいけます。戦闘終了。お次の戦闘は何ですか。ยูนิเฟรม
น่าเสียนะถึงคนเขาจะแนะนำไม่ให้เล่นแต่ว่าขอดูหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง Congratulations you have the permission to dispatch Uniframe let me explain the characteristic of the Uniframe to you see the repair before you try attacking it use reduce attack to reduce enemy finisher gauge finisher gauge is the orange bar under the HP bar the more damage Uniframe deals the more finisher gauge value will reduce yes when the finisher gauge is empty the Uniframe will finish the enemy get close to the enemy and check oh มี finisher ด้วยเหรอ tap basic attack okay nice but to perform finishing move we need to unlock it first otherwise it will not be triggered after the tutorial I will send you upgrade material I help you play okay ตัวพวกนี้ไม่ได้ใช้ละเกมทิ้งไปแล้วมันต่างแค่มี finisher เฉยๆใช่ไหมไม่เห็นต้องสร้างตัวละครมาเพิ่มใส่มันใน Omniframe ก็ได้เลยนะเกมเพลย์น่าสนใจแต่เล่นจริงๆไม่ค่อยได้เล่นเอามันมากกว่ามีแพรี่ด้วยอะของชอบผมหมดเลยอะOmniframe also have speed attack and parry let's give it a try ohคงอาจจะชอบก็ได้นะบางทีน่ะเหมือนเล่นเซกิโร่เลยอะ Before all attack hit its target hold the dodge button to cast speed attack มันหมายถึงยังไง Before all attack this target ของใหม่ยังไงนะหมายถึงยังไงนะall attack แต่ก็ได้ช่วยบอกของแบบสั้นๆได้ไหมว่ามันเขาหมายถึงอะไรall attack หมายถึงยังไงหลบค้างให้ตรงจังหวะค้างให้ตรงจังหวะแบบ launch any attack to parry โอเคนี่ไปแล้วเป็น enemy cast an all out attack a blue cross โอเคต้องหลบค้างตอนที่มันอันนั้นโอเคอารมณ์เหมือนเล่น CCC เลยตอนเนี้ยทำไมคุณรู้สึกน่าสนใจอยู่นะดูเล่นสนุกอยู่นะมันใช้ไม่ได้จริงอยู่มันไม่ใช่เมตาผมเข้าใจแต่ว่ามันเล่นสนุกอยู่นะดูทรงแล้วอะเหมือนเล่นคนละเกมอะเหมือนเกมต่อสู้ขึ้นมามากขึ้นอะ let's see เหมือนเล่นเกมต่อสู้มากกว่า Candy Crush อะเข้าไปได้ไหมขอลองแพรี่ถอดแพรี่ไม่ได้เหรอเอาเถอะลองเรียกเขาไหมเล่นสนุกแต่ดาเมจเบามากใช่ไหมลองแพรี่อะไม่เห็นแพรี่ได้เลยต้องกดตอนไหนอะมาดิ
ได้กดง่ายเหมือนกับเล่น CCC นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยต้องแพ้ที่ตอนไหนอะไม่เห็นได้เลยไม่ถูกเหรอคิดว่าถูกจังหวะแล้วนะจังหวะมันยังไงอะอะไรคือจังหวะของแกไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแสงแดงพิเศษบางตัวเป็นบังคับหรือบางตัวนี้มันอาจจะแพรี่ไม่ได้นะไม่รู้อะแล้วก็แสงแดงนะเอาเถอะยังไงก็ตามแค่ได้3 ดาวก็พอแล้วตายซะหลบธรรมดาก็ได้ปะ大したことじゃない。大粉砕。敵はどこにだっている。さっさと次の戦闘。มันอารมณ์เหมือนกับว่าพวกอยู่ในเฟรมจะเป็นแบบว่าเหมือนดันจินอะเหมือนดันจินในวัตเทนเวฟฮะโดยส่วนตัวมันไม่ได้เก่งหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสกิลให้ช่วยแล้วก็สามารถโซโล่ตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมAdvanced Coordination Subject グレンは咲き乱れています。When used with common memory sets up to Estina and Catherine, and character will be able to deal more elements at the corresponding element physical damage upon casting QTE. When used with common memory set of blah blah blah, the character will make the character heal deal more damage of corresponding element. You are subject to have attack, tank, and support construct in the same element in your team to maximize the bonus effect. Let's give it a try. 3 ping first, the blue ping. From here we can see that Musashi didn't take too much damage. Now let's see how much damage we can deal when we get QTE bonus. 私も行けます。これだけで容赦しませんよ。From here we can see that we have share QTE bonus with the standby character or the battlefield with you significant better. The standby team is activate a QTE bonus together to make a character on the battlefield build. 戦闘終了。ก็คือแนะนำให้ใช้ QTA ด้วยโอเคครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมยังไม่ใช้เพราะยังไม่ค่อยมีฮะเดี๋ยวนี้คือยืนทนได้ก็บุญละเมื่อก่อนมันมีพวก Elite ที่มีเกรดส้มใต้หลอดเลือดใช้ตัวพวกนี้ไป execution ได้หมดเลยเพราะตัวธรรมดาตีไม่เข้าแต่ตอนนี้ยืนทนได้ก็บุญแล้ว power creep จัดไงจะว่าไปนะคุณพ่อธนา Congratulations Commandant you have been unlock cup let's see how to this cup after cup is equipped use cup button here on the interface the cup skill cannot cast at any time
it requires the character chart performing Tipme ปังโอเค perfect casting card skill at the correct time will increase the combat efficiency now let's move to the card skill combat skill Earth control skill this card skill will control the enemy and buy you time to deal more damage มันสตันสินะ Nice the enemy was controlled and eliminated. Now let's talk about the passive effect of the cup. Sub-cup will enhance the character original skill when deployed with a designated construct. Now let's switch to construct styles. ชื่ออ่านยังไงนะ Such an whole basic attack. Wow. 了解ですくらえ無駄な抵抗だおい気をつけろ B. When you call passive at the zero trigger, the cup entered battlefield with resistance. Use cup wisely to help you fight more efficiently in the battle. Okay. 大したことね別に褒められるようなこ ทำ と ไม じゃ วันนี้นอนดึกจัง เล่นเกมอยู่ไง ถามไปได้ ก็เพราะผมมาเล่นเกมอยู่ไงเลยนอนดึกแอบตอนไหน 滅びなさい เห็นโปรตีไปไว ถ้าคอมโบสนุกก็อยู่อย่างนี้แหละฮะ 覚悟があらんこと ทำตีปิงให้ได้ แต่ทรีปิงมันทำยาก ต้องหลบให้ได้แล้วนะ โอเคได้แล้ว 断じしなさい ว้ายนี่มันหลบไม่ได้ หลบยากจัง 天の覚悟があらんこと กดผิดอีกอะ C กับ X นี่ผิดกันตลอดเลย 主は許しま โอ せ เค ん ได้แล้ว 天のご加護があらんことを断じしなさい โอเคสตันฮะ あなたへの哀れみですいい戦いでしたね เดี๋ยวถึงเรื่องเสริมพูลเหลาถ้าจำไม่ผิด จะมีพวกอีลิทมาให้ฝึก execution อ่าฮะค่อยทำมันต่อไปแล้วกัน ก็ไม่ใช่ว่าคงไม่ง่วงแล้วนะโอเคยังผ่านเฟส4ไปได้ยังไม่ผ่านเฟส4เลยแล้วมีเฟส4มีอะไรบ้างนะจะได้รางวัลให้หมดสักที เอาขับของอัลฟามาลิฟสกิลเลเวล18ดูสิ ถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่ทำ execution จะต้องตีนานมาก นานแค่ไหนอะต้องเลเวล80ก่อน มันก็อีกนานให้กว่าจะผ่านเฟส4ไปได้ ต้องการอะไรนะ Leaf Favor ซื้อจาก Leaf Favor Ship ต้องซื้อเป็นคนๆไปด้วยเหรอ
ลิฟช็อปแถวๆนี้หรอไหนคือลิฟช็อปเอาเถอะต้องการค่อยทำนะตีอยู่ครึ่งชั่วโมงอาจจะไม่ถึงแต่ความรู้สึกน่าจะถึงคิดว่าเขาควรจะเปิดอาวุธก่อนหรือว่าควรจะเปิดขับก่อนดีฮะของอัลฟาตอนนี้อาวุธของเขาว่าเป็นเบลฟรอสไม่ใช่ไลท์เลสเบลฟรอสแต่เป็นเบลฟรอส3 อันนะเบลฟรอสสแต็ก3 อันเปิดใจไม่รับมุกด้วยอาวุธจำเป็นกว่าครับจริงๆตอนนี้ต้องการ30 โลนะใช่ไหมถึงวันไหนเดือน6 เดือน 7 เดือนนี้เดือนเลยนะเวลากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเดือนกรกฎา16อีกนิดนึงคิดว่าน่าจะทันถ้าเอาแค่อาวุธนะถ้าเอาขับด้วยไม่น่าจะทันครับขับมันเหมือนมาเสริมดาเมจเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาจากที่เรียนเมื่อกี้ก็คือมาช่วยทำสตันด้วยครับอาวุธคงจะจำเป็นกว่าอันนี้ลืมกดรับของเดลี่กิวก็ยังไม่ได้เข้าไปเอาเดลี่เหมือนกันเป็นกิวที่สงบสุขดีจังกิวนี้มีคนอยู่ครับมันไม่ล้างขนาดนั้นแต่ว่ามันแค่ไม่มีคนเข้ามาเดินเล่นเฉยๆนะมันเหมือน Discord นะยังมีคนอยู่ในคำว่าพิมพ์ไฮเลยมีคนตอบกลับมาอยู่ยังเล่นกันแหละจริงๆถ้าไม่อ่านเนื้อเรื่องแบบเล่นแบบเก็บแบ็คคัสยังไงก็ทันครับเพราะผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานกันนะเราคนละสไตล์กันแต่นะคงเป็นสไตล์ที่นั่งเล่นและอ่านเนื้อเรื่องไม่งั้นการเล่นเกมกาชาก็ไม่มีความหมายสำหรับโคโมะโคโมะไม่ได้เข้ามานั่งเล่นฟาร์มไงโคโมะเข้ามานั่งเล่นเกมแอนิเมะโคโมะเข้ามานั่งโคโมะเสียเวลานั่งดูแอนิเมะมาเพื่อมานั่งเล่นเกมเพราะโคโมะอยากนั่งเสพเนื้อเรื่องของนี้เหมือนกับดูแอนิเมะไงจะว่าไปฮะมีความเห็นอะไรกับพวก S rank selector นี่ไหมฮะโอ้6 ดาวกับ5 ดาวผมว่ามีเต็มเลยแต่ผมไม่กล้ากดเพราะกำลังคิดอยู่ว่าควรจะกดตัวอะไรดีฮะอาวุธ5 ดาวคงอยากรู้ว่าควรจะไปแลกเป็นเบลฟอร์สไหมไปล้างแล้วแลกเบลฟอร์สมาเพราะเบลฟอร์สใช้มากกว่าหรือถ้าโคโมจะกด6 ดาวอยู่แล้วก็ไม่รู้สิยังไงก็เคลียร์รายสัปดาห์ให้ได้ว่าได้ B4 เยอะใช่จริงๆวอร์โซนยังลืมไปทำวอร์โซนดีกว่าทำวอร์โซนแล้วนอนค่ะ
บ้านดีกว่า Desperate fight refresh only one enemy per wave I don't know what that means but I don't care 私の動き分かった。どこに行く？来なさい。あなたの結末を見せてあげる。ได้狩りが始まった。โอ้แกคนทั้งคอมโบได้กันเหรอ Finally a worthy opponent 狩りが始まった。隙だらけよ。切り口がいい。狩りが始まった。隙だらけよ。ジャンプ。前途断絶。栄光よ。最高の王をつかめ。シュート踏破。狩りが始まった。隙だらけ断絶。シュート踏破。栄光よ。最高の王をつかめ。隙だらけよ。เสียเวลาจริงๆกายมดดินเนี่ย狩りが始まった。栄光よ。隙だらけ。最高の王をつかめ。それ。シュート踏破。それ。狩りが始まった。隙だらけ。前途断絶。栄光よ。最高の王をつかめ。狩りが始まった。前途断絶。栄光よ。最高の王をつかめ。隙だらけ。อย่าเล่นแล้วไหนก็ทำผมได้ครับแต่หลักๆคือพยายามเลือกตัวให้ครบทุกท่าทุกสายแล้วเป็นตัวเจนใหม่ตอนนี้ตัวเจนใหม่เขามีโรเซต้าเลสกับอินเวอร์คราวนี่แหละโอ้ระดับ4แล้วจำโปรโมชั่นจะไม่ได้แบ็กการ์ดก็เถอะทำ normal revival completing the deep hive to auto clear all stage in the mine at once โอเคคือถ้าทำบอสเสร็จก็จะสามารถเคลียร์ออโต้เคลียร์ได้เข้าใจฮะ Clear connect stage to lower the difficulty of the deep hive แต่ว่าถ้าไปเลยก็ไม่รู้สิถ้าไปเลยก็จะเร็วกว่าหรือเปล่านะแล้ววอร์โซนเล่นอยู่มันแพ้น้ำแข็งแล้วต้องเอาออฟฟิศออกไม่งั้นตีไม่เข้าจะว่าไปมันเอาออกยังไงนะเอาป้ามันมี2โหมดใช่ไหม
หัวน้ำแข็งกับ ignition หรือเปล่ามันเปลี่ยนกันยังไงนะออกก่อนเข้าด่านอ่ะโอเคเข้าใจครับโอเคพอแล้ววันนี้ไปย้ายทุกคนไปนอนกันไปไปนึงเก็บรางวัลไปทุกคนไปย้ายกันไปนอนไปทำอะไรก็ได้ไปบายบายวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะแล้วเมื่อไหร่ก็ใต้เดสคริปชั่นเจอกันใหม่ไลฟ์นะบรส